Bebok. Starki i ciotki, opy i umy, sąsiad i potka dobry znajomy. Każdy sztyc straszy. I ino godo, że zmierzłe bajtle to bebok zjodo. Jak nie poschraniasz graczek z delówki, jak we wilio nie zjesz makówki, jak locesz albo straszysz kamratki, jak klupiesz wieczór w dźwierze sąsiadki, to już cię straszą, że bebok leci. Zaraz wylezie i zeżro dzieci. Choćżeś go jeszcze nie widział wcale, bo sztyckaj siedzi sum na powale, albo za ścianą szuści i klupie, albo spi w szparze w starej chałupie. Bebok w stodole, bebok je w rzece, a jak tam przyjdziesz, to on uciecze, a jeło szkliwy jak mało kiery, choć nimo kryki ani giwery. A jednak boją feście go dzieci, bo żaden nie wie, skoro przyleci. Tuż każdy dumo i rozważuje, jak też ten bebok się prezentuje. Czy łonie wielki, jak kumin z gruby, albo jak mrowca bebok łoszkliwy je mały, albo cienki jak szpanga. Czy on ma muskle i dźwigo sztanga, albo je lekki jak gęsi piży, albo się ledwa mieści do dźwierzy. Mono mo skrzydła i je kudłaty, czy je ryszawy, czy je łaciaty, czarny czy biały, czy w mantlu chodzi, czy mu się dobrze, czy źle powodzi. Wiela mo szłapów, czy gibkoloce, a mono waltko jak chazok skocze. Skąd wie, czy bajtle w doma mieszkają i czy te bajtle fest wyrobiają? Żaden nie widział. Każdy się boi. I czym ten bebok je, drodzy moi? Czy chnet wycisną go nowe stworki i trefi bebok kaś między bojki? A bajtle bocie go już nie bydą, chyba że w nocy beboki przyjdą.